Hello, students of class 8. So, students, we have completed chapter number 1, that is crop production and management. আৰু আজি students আমি আৰম্ভ কৰিম chapter number 2, that is microorganism. Students, তোমালোকে নিশ্চয় আগতে শুনিছা microorganism wordটো তোমালোকে আগতে নিশ্চয় শুনিছা. So now question arises, students, what is microorganism? So microorganism শব্দটো দুটা শব্দ লগ লাগি হৈছে, that is micro আৰু organism. Now, what is meant by micro? We have studied in the last chapter, right? Micronutrients and macronutrients. Micro mane ki? Micro mane is very small. Micro mane very small. Our organism mane ki? An organism refers to a living thing that has an organized structure. Mane ji kono living things hok ki buli koa hoy? Organism buli koa hoy. Ki koise yat? That has an organized structure. Organized structure buli kyo koise? Now see. আমি যদি হিউম্যানৰ ক্ষেত্ৰত চাওঁ, এই হিউম্যান বডি হেজ এ অৰ্গেনাইজ ষ্ট্ৰাকচাৰ, ইয়েছ অৰ নো? প্ৰত্যেকজন হিউম্যানৰ গাত এটা পাৰ্টিকুলাৰ জেগাত লিভাৰ থাকে, আমাৰ কিডনি আছে, আমাৰ ষ্টমাক আছে, আমাৰ স্মল ইণ্টেষ্টাইন, লাৰ্জ ইণ্টেষ্টাইন, এছফেগাছ, মাউথ, চববিলাক এটা পাৰ্টিকুলাৰ ষ্ট্ৰাকচাৰত আছে নাই? দেৰ ইজ এ অৰ্গেনাইজ ষ্ট্ৰাকচাৰ, যে মানুহ হ'লে এনেকুৱাই হ'ব, চবৰে লাংছ কিডনি এনেকেই হ'ব. ইফ উই টক এবাউট প্লাণ্টছ, suppose this is a tomato plant, the plant have roots, and it has leaves, fruits comes out. This has a organized structure, right? These living things always have a organized structure. Organized আছে, কিন্তু এটা ৰকৰ organized structure থাকে নেকি? Does a rock have a organized structure? No, there is no organized structure in a rock. rock এটা এনেকুৱা হ'ব পাৰে, rock এটা এনেকুৱা হ'ব পাৰে, rock এটা এনেকুৱা হ'ব পাৰে. There is no organized structure. মানে নন লিভিং থিংছত organized structure নাথাকে, কিন্তু লিভিং থিংছ have a organized মানে কি? একদম পাৰ্টিকুলাৰ ৱেট ইন এ পাৰ্টিকুলাৰ ছিষ্টেম, মানে এক প্ৰকাৰৰে হ'ব, তাতে ডেভিয়েশ্যন নহয়, বেলেগ নহয়, অৰ্গেনাইজড, বস্তুটো অৰ্গেনাইজ থাকে. তো অৰ্গেনিজম শব্দটো আছে সেইটোৰ পৰা, যে প্ৰত্যেকটো লিভিং থিং অৰ্গেনাইজড হয়, এটা পাৰ্টিকুলাৰ ছিষ্টেমত চলে. প্ৰত্যেকজন মানুহে মুখেদি ভাত খায়, ষ্টমাকত ডাইজেশ্যন হয়, তাৰপাছত আমাৰ এনাৰ্জি, আমাৰ যিবিলাক খাদ্য আমাক নালাগে আমি এক্সক্ৰিট কৰি দিওঁ, ইয়েছ অৰ নো? তো আমাৰ প্ৰত্যেকৰে এটা পাৰ্টিকুলাৰ ছিষ্টেমত আমাৰ হিউমেন বডি নাইবা যিকোনো লিভিং থিং চলে. তো সেইটো কি বুলি কোৱা হয়? সেইটো কোৱা হয় অৰ্গেনিজম. ন মাইক্ৰ অৰ্গেনিজম মানে কি? ভেৰি স্মল লিভিং থিংছ. ভেৰি স্মল লিভিং থিংছ আৰ নন এজ মাইক্ৰ অৰ্গেনিজম. Okay, students. Now see, there are different types of organism in the earth. মানে অৰ্গেনিজম মানে কি? লিভিং থিংছ বহুত বেলেগ বেলেগ প্ৰকাৰৰ থাকে, ইয়েছ অৰ নো? ইয়েছ, ৰাইট? উই হেভ দ্য ভেৰি বিগ এলিফেণ্ট টু দ্য ভেৰি স্মল এণ্ট, ইয়েছ অৰ নো? বাট এইবিলাক এলিফেণ্ট আৰু এইবিলাক এণ্টটো আমি চকুৰে দেখা পাওঁ. তো মই এতিয়া কথা কৈ আছোঁ মাইক্ৰ অৰ্গেনিজমৰ কথা. তোমালোকে ক'বা, ছাৰ এলিফেণ্টটো মই দেখা পাইছোঁ যে লিভিং থিং, ভেৰি গুড. মই এণ্টটো দেখা পাইছোঁ, ভেৰি গুড. মই দেখোন আজিলৈকে ক'তোতো মাইক্ৰ অৰ্গেনিজম দেখা নাই. কিয় দেখা নাই? আমি এই কাৰণে দেখা নাই, কাৰণ মাইক্ৰ অৰ্গেনিজমবিলাক দে আৰ ভেৰি মাইনিউট, ভেৰি স্মল. মাইক্ৰ অৰ্গেনিজম চামটাইমছ দে হেভ অনলি ওৱান চেল. এটা চেলেৰে এটা মাইক্ৰ অৰ্গেনিজম বনোৱা হয়, আৰু সেই মাইক্ৰ অৰ্গেনিজমবিলাক বিৰাট বহুত সৰু হয়, ৰাইট? তো সেই মাইক্ৰ অৰ্গেনিজমবিলাক আমি দেখিব হ'লে উই উইল নিড এ মাইক্ৰস্কোপ. এটা মাইক্ৰস্কোপ নোহোৱাকৈ আমি মাইক্ৰ অৰ্গেনিজম দেখিব নোৱাৰোঁ. আৰু সেইকাৰণে উইথাউট নেকেড আই, আমাৰ চকুৰ পাৱাৰ ইমান নাইয়ে, উই ডোণ্ট হেভ ছ' মাছ পাৱাৰ ইন আৱাৰ আইজ ডেট উই কেন চি এ মাইক্ৰ অৰ্গেনিজম, কাৰণ ইমান সৰু হয়. উই উইল নিড এ মাইক্ৰস্কোপ. যোন মাইক্ৰস্কোপে কি কৰে? মেগনিফাই কৰে. ইট উইল এনলাৰ্জ এনি ইমেজ. তো সেই মাইক্ৰ অৰ্গেনিজমৰ ইমেজটো যদি ডাঙৰ কৰা হয় এটা মাইক্ৰস্কোপ ইউজ কৰি, দেন অনলি উই আৰ এবল টু লুক এট দিছ মাইক্ৰ অৰ্গেনিজমছ. বুজি পাইছা? মাইক্ৰ অৰ্গেনিজমছ মানে কি? এনি লিভিং থিংছ দেট ইজ ভেৰি স্মল. মাইক্ৰ মিনছ হোৱাট? মাইক্ৰ মিনছ ভেৰি স্মল আৰ নন এজ মাইক্ৰ অৰ্গেনিজম. Okay, students, now we have to learn about the types of microorganisms. যে মাইক্ৰ অৰ্গেনিজমছ আমি কৈ আছোঁ, মাইক্ৰ অৰ্গেনিজমছবিলাকৰ কিমানটো টাইপছ আছে? There are 5 major types of microorganisms. Those are bacteria, virus, protozoa, fungi and algae. তোমালোকে নিশ্চয় এইবিলাক নাম আগতে শুনিছে, ৰাইট? বেক্টেৰিয়া, ভাইৰাছ, প্ৰটোজোৱা, ফাংগাই, এলগি. বৰ্তমান খুব ফেমাছ হৈ আছে কি? কৰোনা ভাইৰাছ, ৰাইট? কৰোনা ইজ অলছ' এ টাইপ অফ ভাইৰাছ.
Corona virus is also a microorganism. Ki hoy corona virus? Tumaloke manuhok corona virus akranto hoa hai dekha paisa. Corona virus tu tumaloke dekha paisa neki? Dekha poa nai, right? Because it is very small. And to look at a coronavirus, you will need a microscope. Now, students, next topic is bacteria. About bacteria, students, I am pretty sure many of you have heard this name before. Bacteria naam to agar hunisa, no? Yes. Now, as a bacteria before I make points, important points. Number one is bacteria are among the first living things to appear on Earth. I mean, our Earth is millions and millions of years of old, right? Our Earth kon bahut purana hoy. But hey, Earth to agor pa living things nasile ase jano nasile. But at a particular point of time ki hol jetia Earth pani ahi gol lahe lahe Earth living things utponno hoa arambho koi living things started to exist on Earth. Aru hey living things bilakor bitorot bacteria or among the first living things that appear on Earth even before dinosaurs, even before humans, even before any other animals. So what say got Earth hot bacteria hisile, right? Number 2 point is they can be found in almost all environments and inside other organisms. Bacteria enekwa sa bahut thai ase jenekwa we have deserts, we have hills, we have mountains, we have seas, we have oceans, we have the North Pole and the South Pole which is very cold, we have volcanoes, we have lots of places over the earth, right? Kintu protected humans thakibo pare neki? Humans can't live in all the places, right? Eta bahut thanda thait human can live there. In a very hot desert, human can live there. But this bacteria, they are almost found in all environment, even inside a volcano. Volcano bhitoto keteba volcanic eruption pasot tate bacteria poa jay. So a bacteria like kiman strong hoy. They can withstand any amount of temperature, any amount of adversity. Enekwa bacteria ase ja khadya na lage. They don't need food. They prepare food by using oxygen and nitrogen. সিহঁতক বাকি খাদ্য দৰকাৰ নাই কাৰো দৰকাৰ নাই নিজে নিজে থাকি সিহঁতে বাচি ল'ব পাৰিব ৰাইট দে ডোন্ট নিড সানলাইট দে ডোন্ট নিড এনিথিং bacteria ইমান অদ্ভুত এটা প্ৰাণী হয় bacteria are also found inside lots of other animals bacteria বহুত মানুহৰ ভিতৰতো আছে about this we will learn now bacteria মানুহৰ ভিতৰত থাকে আৰু bacteria জন্তুৰ ভিতৰত থাকে বহুত ব্লেক জন্তুৰ বহুত other animalsৰ গাৰ ভিতৰত bacteria থাকে it is said that our human bodies আমার বডিত জিমান সেল আছে বডিত তার 10 টাইমস বেশি আমার গাত কিবা আছে ব্যাকটেরিয়া আছে ইমান ব্যাকটেরিয়া আমার গাৰ ভিতৰতে আছে তো এই ব্যাকটেরিয়া বিলাক গটে বিলাক জানো ভাল না গটে বিলাক জানো বেয়া নো সাম ব্যাকটেরিয়াস আর bad they are known as pathogenic and those bacteria causes diseases. But there are also some good bacteria. A good bacteria bilaki ki kore good bacteria ase kunba bilake amar dehot khadyo bilak hojom korat they help us in digestion some protect us from lots of diseases there are different work of bacteria bhal kamu ase ar beya kam kene ko ase some bacteria causes lots of diseases right bacteria helps in human digestion point number 4 now students see there are three major shapes তিন ধৰণৰ শেপত ব্যাকটেরিয়া পোৱা যায় one is spherical মানে কি তা বলৰ নিচিনা spherical or cocky বুলি কয় spherical or cocky next is spiral মানে কেনেকুৱা এই এনেকুৱা তোমাৰ স্প্ৰিঙৰ নিচিনা spiral এনেকুৱা শেপ এটো কি বুলি কয় spirilla বুলি কয় spirilla or spiral shape বুলি কয় আৰু এটা আছে rod shape bacteria হিতে কি বুলি কয় বাকিলি বুলি কয় bacilli Bacilli, sorry, not Bacilli, Bacilli বুলি কোৱা হয় দেখিছা না ৰড শেপ কেনেকুৱা ৰডৰ নিচিনা শেপ আছে ইয়াৰ Bacilli টোৰ দেখিছা আৰু ইয়াৰ সোয়া স্পাইৰাল শেপ আৰু ইয়াৰ সোয়া spherical shape in these three shapes we find microorganisms we find bacteria okay now let's understand about two examples of bacteria এটা আছে তোমাৰ streptococcus so ওয়ার্ডৰ পাছলে কোকাস শব্দটো আছে কোকাস কাক বুলি কোৱা হৈছিল যাৰ শেপ তোমাৰ স্ফেৰিকেল হয় তাক কোকি বুলি কোৱা হৈছিল শেপ যাৰ স্ফেৰিকেল তাক কোকি বুলি কোৱা হয় আৰু ইটোৰ নাম কি streptococcus it is a type of bacteria which is spherical in shape right now is this a good bacteria or bad bacteria this is a bad bacteria causes wounds and skin infection pneumonia হয়
এই বেক্টেৰিয়াটো আমাৰ গাত যেতিয়া হয় আমাৰ নিউমোনিয়া হয়, কাহ চৰ্দি হয়, আৰু আমাৰ বহুত সময়ত কি হয় আমাৰ স্কিনত এনেকুৱা ঘাও নিচিনা হৈ যায়, ৰাইট? এই কিহৰ কাৰণে হয়? এই ষ্ট্ৰেপ্ট'ককাছ নামৰ বেক্টেৰিয়াটোৱে এইবিলাক কজ কৰে। আৰু এইটো বেক্টেৰিয়া কেনেকুৱা হয়? এজন মানুহৰ পৰা আন এজন মানুহৰ যাব পাৰে। সাপোজ মোৰ যদি নিউমোনিয়া হৈছে নাইবা মোৰ জ্বৰ কাহ হৈছে, মই যদি মোৰ গাত এই ষ্ট্ৰেপ্ট'ককাছ বেক্টেৰিয়াটোৱে কৰিছে, মই যদি হাঁচিয়াই দিওঁ, তেতিয়া কি হ'ব? সেই আগৰ মানুহ দুটা তাৰে সেই বেক্টেৰিয়াটো গুচি যাব। বেক্টেৰিয়া জাষ্ট হাউ ভাইৰাছ ইজ কৰোণা ভাইৰাছ ইজ স্প্ৰেডিং ন? মোৰ যদি চালাইভা নাইবা যিকোনো প্ৰকাৰে মোৰ গাৰ পৰা যদি বেক্টেৰিয়া বেলেগ এটা মানুহৰ গাত যায়, সেই মানুহজনৰ সেই অসুখটোত আক্ৰান্ত হৈ যাব। নাও নেক্সট ইজ লেক্টোবেচিলাছ। লেক্টোবেচিলাছ ইজ ৰড শ্বেপ অৰ নেক্সট বাচিলি। আমি বেচিলি ক'ত পাইছিলোঁ? বেচিলি যিবিলাক ৰড শ্বেপ সেইবিলাকক বেচিলি বুলি কোৱা হয়। এইটো চোৱা, এইটো ৰড শ্বেপ হয় ন? এইটো কি কয়? এইটোক লেক্টোবেচিলাছ বুলি কয়। Lactobacillus. Now lactobacillus is a good bacteria. It breaks down food, absorbs nutrition মানে ইমান ডাইজেশন সহায় কৰে, and fight off unfriendly organisms that might cause diseases such as diarrhea. বহুত এনেকুৱা তোমাৰ মাইক্ৰ'অৰ্গেনিজমছ বেলেগ আছে যোনে আমাৰ বডিক আক্ৰমণ কৰে, তে এটাক আচলতে দে কেন কজ চাম ডিজিজেছ। সেইবিলাক যিবিলাক বেক্টেৰিয়া আছে, সেই বাহিৰা যিবিলাক অৰ্গেনিজম আছে, সেইবিলাকক লেক্টোবেচিলাছে ফাইট কৰে। লেক্টোবেচিলাছ ইজ অলছ' দ্য বেক্টেৰিয়া হুইচ হেল্পছ ইন দ্য প্ৰডাকশ্যন অফ কাৰ্ড। আমি যে দৈ খাওঁ, দৈ গাখীৰ ৰূপে দৈ কনভাৰ্ট হয় উইথ দ্য হেল্প অফ দিছ বেক্টেৰিয়া known as lactobacillus. So students, that is it for today. In the next class we will learn about the other microorganisms that are viruses, protozoa, fungi, algae. We will learn about all the different type of microorganisms. Hope in this class students you have understood the whole topic about microorganisms. In the next class we will study about other microorganisms. Okay students, thank you very much. See you in the next class.